Ciao. Molto bene, sì. Inafarato col bocia. Cosa ti ho fatto? Penso una dona che... Sì, sì, oh, quindi lui. Già consapevole che... Ho dato tutto il potente.